peparan puta sialoh, peparan puta sinagir, peparan puta sinabang, tarsingot tuna manukun, ang gidulitnya, upasaha matopong, ulima jala denggan rohanami sisadahata mahita, songonima sa peparan puta sinagir. Lanaw sa mamusetu hita dihita na marhamarang kita lumobi ma dihamuna hahanami sinurat alaon ulaw na tungguraja April 2010 sia jongjong ma pumuan sinurat boros Indonesia jala di Patupa mai di Jakarta sada amanah sian rapot boloni lima lau pajongjong tugu ni sinurat songo tada pasadan songo nekuni haduna kinin pasadan ni peputa raja sinurat alani ngabak mahami songo panitia laho patumuh-tumuhon rencana ini memang itu mangula dohami di 2010 sia alai taboto Roma panahin mago covid na di Februari 2020 gabidang boito haruhatop yulau kami alai na pesongo ni Boyma sambil madalak kami jala diaka tantangan naudalani kami termasuk mador na terlumubi di partapahan na naing gabe hajanjongan itubi omma na salilingon na semol boy di pasadarohan namin alay mulate mari Tuhan mulate mari tasaluna terlumui madihita na maramarangi opan punta raja sinurat sadaro hatta boy dosro hatta boy ma idulok baringinon di huta bulan dulhon adong sada partapahan songon nanay hagitungan ditugu idos di rohani opar puta raja pagi raja sodang dihita na marang-maranggi na huta bulan dulhon boy sadar hatta gabi disima tapajong-jong alani kami sian pengurus ni penguata sinua Indonesia talumumi panitia madok maulata itu sana talumumi por puta narong di huta sehingga matutu martinanya mata di bata di nomor tanggo raja sadarion boy sude ulauta kasih rohata boy martupa saat dudungna tarlumumi nga dua sadarion di nomor tanggo raja hita dinalao makatai akan hopar nana sepatu paut tua cara peletakan batu pertama iman nomor rencana kami hari Selasa tanggal 22 Februari 2022 Ido sang situh ni perpungatas darion alani amang raja tung tiro haimu hami Semua dia mata nomor tu di mata di nomor tu gabe kita martu ras di hari nauli di bulan nadenggang di tahun para sinirohona asima rohnya mata nomor tu di mata saya nak ditebai pasu-pasu ditebai panggabian parharasa dohot silas ni roha dihitan marhamarang di peparan puta nagabi si raja parmahan raja bungabu nakaning di nomor buah-buah siyan hasuhutan di nomor nukum nakaning raja panukum namar sadani ro ado tahabe hamu peparan puta sinur nanai pajongjong tugu persadada macailas rohanami hahadulimu gor nama tugu persadada asima rohanya mata nomor 2 di Batak saya disuat untuk masadani roha.hol asa marparbui rencana jongjong tugu nyuputon jala makorhon lasni roha makorhon holong makorhon dana gadi teruli kita di pasu-pasu siap Tuhan terlumui ma di amuk anggilut dinami sirut